Aus der Kathedral vu Lëtzebuerg, wou den Äerzbëschof Jean-Claude Hollerich, de Kardinol, d'Mass vu Chrëschtdag gefeiert huet, wiessele mer elo eriwwer op Roum, wou de Poopst François wuel an e puer Minutten de Seegen Urbi et Orbi der Stad Roum an der ganzer Welt elo fir Chrëschtdag wäert spenden. Ech begréissen Iech domadder ganz häerzlech aus dem Studio vum Doc a si frou, dass Dir ageschalt sidd, fir mat eis dëse Moment ze erliewen an och d'Botschaft vum Poopst, op déi mer gespaant sinn, kënnen ze héieren an ze lauschteren. Mir erënneren eis drun, datt déi lescht Zäit et ganz schwéier war, och fir zu Roum déi grouss Feierlechkeeten ofzehalen, wéinst dem Corona. Mir sinn nach ëmmer an där Pandemie dran. Fir Chrëschtdag d'lescht Joer an och Ouschteren An och Ouschteren dëst Joer waren d'Feierlechkeete wierklech ageschränkt an de Poopst konnt net op d'Benediktiounsloggia goen, wou en dat haut elo erëm wäert maachen, fir seng Usproch ze halen an de Seegen ze ginn. Ganz beandrockend war et jo, wéi hien de 27. Mäerz an nach an der Faaschtenzäit en Urbi et Orbi ginn huet, deen et wuel nach ni an der Geschicht ginn ass, ouni ze schwätzen. Mam Allerhellegsten an der Hand an domadder d'Welt op enger eideler Péitersplaz geseent huet. Dat war en Zeechen, wat eis all markéiert huet. Et war och e prophetescht Zeechen, wéi wann de Poopst gewosst hätt, dass déi Pandemie hei nach laang géif unhalen. An hie wollt weisen, dass mer mam Här Jesus Christus ënnerwee sinn an do derduerch ginn. De Poopst kënnt elo an e weist sech an d'Leit sinn natierlech begeeschtert. Et ass och schéin ze héieren erëm, dass ganz vill Leit sech konnten do versammelen, fir d'Wuert vum Poopst, wat awer och d'Wuert vu Christus, d'Evangelium ass, ze héieren, Courage ze kréien an och de Seegen dann ze empfänken. Et spiert ee sech richteg verbonne mat der ganzer Weltkierch an doriwwer eraus mat alle Mënschen, wann een un esou engem Moment wéi elo, Urbi et Orbi, déi ganz Welt mat abeschloss, deelhëlt. Och déi feierlech Hymnen, déi mer elo héieren, si goufen déi leschte Kéieren net gespillt, well et bannena war, wou de Poopst den Urbi et Orbi ginn huet. Mat dem Message vu Chrëschtdag, dass den Erléiser gebuer ass, gëtt eis och gesot, dass den Herrgott dat lescht Wuert wäert hunn. Den Herrgott, deen eis d'Liewe schenkt, an net e Virus, deen eis d'Liewen oder d'Liewensqualitéit wëllt huelen. Zesumme wëlle mer och als Chrëschten eise Bäitrag dozou leeschten. An och un déi denken, déi vläicht elo an de Spideeler leien, dass mer déi och am Bléck behalen, dass mer si begleeden, fir si bieden, an dass mer och eist Méiglechst maachen, dass d'Spideeler net iwwerlaascht gi mat ville Corona-Kranken, déi op d'Intensivstatioun misste goen, dass mer gemeinsam eis asetze fir de Schutz vun deene Schwaachen. D'Krëppchen, déi haut op der Péitersplaz steet, déi mer och nach vläicht ze gesi kréien, kënnt aus dem Peru, aus den Anden. An och déi Krëppchen, déi Der hei am Bild gesitt, déi ech matbruecht hunn, ass och eng aus Keramik aus dem Peru. Cari fratelli e sorelle, Léif buon Bridder a Natale! Schwësteren, froue Chrëschtdag, gudde Chrëschtdag! La parola di Dio che ha creato il mondo e dà senso alla storia. D'Wuert vum Herrgott, deen d'Welt geschafen huet an deen der Geschicht Sënn gëtt, ass Mënsch ginn an der Mëtt vun eis. All Häerzer solle sech opmaache fir d'Geheimnis vum Gott, dee Mënsch ginn ass. Den Herrgott wëllt net e Monolog maachen, mee en Dialog, well hie schwätzt zu eis duerch säi Jong. Hie wëllt an eng Gemeinschaft vun onendlecher Léift mat eis antrieden. Duerch d'Menschwerdung vum Jesus huet hien eis de Wee gewisen, fir him ze begéinen. Hie selwer ass de Wee. Mat Hoffnung a Vertraue solle mer dee Wee goen. Wat wär d'Welt ouni gedëllegen Dialog? Ouni déi an deene Familljen, an deene Gemeinschaften. An eiser Zäit vu Pandemie gi mer eis dees ëmmer nach méi bewosst. Eis Capacitéit fir sozial Relatiounen ze hunn, gëtt schwéier op d'Prouf gestallt. D'Tentatioun ass do fir dat eleng ze man. Mir sollen awer d'Saachen zesumme man an och um internationalen Niveau wëlle mer dat man. D'Kris ass komplex. Mir musse Weeër goen, déi laang sinn, am Dialog. Konflikter sinn do an déi musse mer am Dialog léisen. An der ganzer Welt gëtt d'Gebuert vum Erléiser verkënnegt, an enger Welt wou esou vill Konflikter, Kontradiktiounen a Konflikter sinn. Ci siamo abituati a tal punto che immense tragedie passano ormai sotto Mir si silenzio. schonn esou gewinnt drun, dass Rischiamo immens di non Tragedien sentire il grido di stillschweigend dolore iwwergaange ginn. e di disperazione di tanti nostri fratelli e Esou sorelle. vill Decouragement vun eise Bridder a Schwësteren Pensiamo al popolo huele mer hin. siriano che vive da oltre un decennio una guerra che ha provocato molte vittime e un numero incalcolabile di profughi. Looss mer un déi immens vill Flüchtlingen, déi vill, déi gestuerwe sinn, denken. Looss mer an Jemen och un all déi Kanner denken, déi leiden. All Dag stierwen esou vill Leit ënnert dem Stillschweigen. Denke mer un déi Palästinenser, wou nach ëmmer keng Léisung ze gesinn ass, wou ëmmer méi Konsequenze fir d'soziaalt an d'politescht Liewe sinn. Deem Land, wou de Jesus d'Liicht gesinn huet, ass och weider schwiereg. D'Pandemie verhënnert och, datt Pilger dohinner kënne kommen, op déi Plaze wou de Jesus gelieft huet, an dat huet och Konsequenzen op d'Populatioun do. An dann den Iran, eng riseg Kris, déi et nach ni gouf, mat schwierege sozialen an ekonomesche Konditiounen. Ma ecco nel cuore della notte il segno di speranza. Oggi l'amor che muove il so il sole An e der le Nuecht vu altre Chrëschtdag stelle, krute mer awer come en dice Zeeche vun Dante, si è Hoffnung, fatto carne. È venuto Gott in ass forma Mënsch ginn. umana, ha condiviso i nostri Hien huet drammi, eis e ha rotto il muro della Dramaen, an nostra deem mer liewen, indifferenza. gedeelt Nel freddo della notte an ass net protende le indifferent sue dozou. piccole braccia verso Seng di kleng noi. Äerm Ha strecken bisogno aus di eis tutto, ma entgéint. viene a donarci tutto. Hie A wëllt lui eis chiediamo la alleguerte forza di gär. aprirci al dialogo. In Loosse questo giorno mer di d'Kraaft festa lo hunn, imploriamo di fir eis suscitare opzemaache nei fir cuori den di Dialog. tutti aneliti di riconciliazione, aneliti di fraternità. Loosse mer och A lui Bande maache rivolgiamo mat la nostra Versöhnung. supplica. Bambino Gesù, dona pace e concordia al Medio Oriente e al mondo Bambin intero. Jesu, gëff eis Sostieni quanti Fridden sono an impegnati a dare Zesummenhalt. assistenza umanitaria alle popolazioni Stäerk costrette a déi, fuggire déi dalla loro humanitär patria. Hëllef leeschten. Conforta il popolo afghano che da oltre Stäerk och 40 dat anni è messo a afghanescht dura Vollek, prova da conflitti che hanno dat nach spinto ëmmer molti a ënner lasciare il paese. schwéiere Konflikter ze leiden huet. Re delle genti, aiuta le autorità politiche a Hëllef déi pacificare le politesch società Autoritéiten, coinvolte da tensioni e contrasti. dass si Sostiene il oppassen, popolo del d'Kontrasten, déi Myanmar, an hirer Gesellschaft dove sinn, intolleranza e violenza an dass se colpiscono non di Intoleranz rado anche la comunità a cristiana Gewalt e i luoghi di culto e oscurano il och grad volto géint pacifico della popolazione. Kultstätte verhënneren. Sii luce e sostegno per chi crede e opera andando anche controcorrente in favore dell'incontro e del dialogo e non permettere che, che dilaghino in Ucraina le metastasi di un Och an der conflitto Ukrain muss den incancrenito. Dialog weider herrsche fir datt de Konflikt net Principe della pace, eskaléiert. assiste l'Etiopia Kinnek vum nel Fridden, ritrovare la stéi och via der della riconciliazione Äthiopie e della bäi pace attraverso un um conflitto, Wee vun der un confronto Versöhnung, sincero vum che Fridden, metta al primo posto le esigenze della popolazione. datt d'Exigenze vum Ascolta il Vollek grido un delle éischter Stell stinn. popolazioni della regione del Sahel che D'Regioun vum sperimentano la Sahel violenza del terrorismo leit ënner vill internazionale. Gewalt an Terrorismus. Volgi lo sguardo ai popoli dei paesi del Nord Africa che Kuck sono op déi afflitti dalle Vëlker an divisioni, Nordafrika, dalle wou vill disoccupazione Konflikter sinn, e dal, wou dalla vill disparità Aarbechtslosegkeet economica ass. e alleva le sofferenza di tante An fratelli e erliichter sorelle déi che vill soffrono Leiden, per i déi esou vill conflitti Bridder a interni Schwësteren in hunn, Sudan e Sud déi am Sudan. Sudan, am Südsudan ënner Fa che Konflikte prevalgano leiden. nel cuore dei popoli del continente americano i valori della Kucke mer solidarietà, op de della Kontinent vun Amerika, riconciliazione e della dass och pacifica do convivenza attraverso d'Solidaritéit, il dialogo, d'Versöhnung il an den rispetto Dialog reciproco e il dominéieren riconoscimento dei diritti e dei valori an dass och culturali di d'Erkennung, tutti gli esseri d'Unerkennung umani. vun de Rechter vun alle Figlio di Mënschen Dio, unerkannt gëtt. conforta le vittime della violenza nei Jong vum confronti Herrgott, delle donne che dilaga in stäerk questo och tempo di all déi, pandemia. besonnesch d'Fraen, Offri déi an speranza ai Konflikter bambini abegraff sinn. e agli adolescenti Kuck op déi Kanner, fatti op déi oggetto di Jugendlech. bullismo e di abusi. Dà consolazione e affetto agli anziani, Gëff och Trouscht soprattutto a quelli più deenen soli. eelere Mënschen, déi ganz Dona oft eleng sinn. serenità e unità alle famiglie, Gëff luogo primario Serenitéit, Frëndschaft an de dell'educazione e Familljen base del tessuto sociale. an hëllef eng gutt Dio con Educatioun noi fir en sozialen concede Zesummenhalt ze salute ai schafen. malati e ispira tutte le persone di Gëff buona Heelung fir volontà déi Krank a trovare le soluzioni più idonee per a superare looss la crisi sanitaria eis e le sue Léisunge fannen, conseguenze. fir déi richteg, Rendi i cuori de generosi richtege Wee aus per der far Kris giungere erauszefannen. le cure necessarie, specialmente i vaccini, alle popolazioni più bisognose. Hëllef och, dass Ricompensa d'Impfstoffer tutti besonnesch coloro un che déi mostrano aarm attenzione Populatioune e kënnt. dedizione nel prendersi cura dei familiari, degli ammalati e dei più deboli. Dass och deene vun de Familljen a besonnesch deene Bambino di Schwaachen Betlemme, Hëllef entgéint gedroe gëtt. consenti di fare presto ritorno a casa ai tanti prigionieri di guerra, Sou civili vill e Leit, déi militari, Krichsgefaangener dei sinn, recenti hëllef, dass si erëm conflitti heem e a kommen. quanti sono incarcerati per ragioni politiche. Déi, déi duerch politesch Non ci Grënn lasciare agespaart sinn, am indifferenti di Prisong fronte al sinn. dramma dei Looss eis net migranti, indifferent dei sinn, och profughi e dei rifugiati. vis-à-vis vun den I loro Drame occhi vun ci deenen, déi chiedono di non immigréiert sinn, girarci vun de dall'altra Flüchtlingen. parte, di non rinnegare l'umanità che accomuna, di Dass net fare nostre le d'Mënschlechkeet loro storie negéiert gëtt. e di non dimenticare i loro drammi. An dass mer net hir Drame vergiessen. Verbo eterno, che ti sei fatto carne, rendici premurosi verso Éiwege la nostra Kinnek, casa comune, du hues anch'essa dech, sofferente bass per Mënsch ginn an eisem l'incuria gemeinsamen con cui Haus. spesso la trattiamo. E sprona le autorità politiche a trovare accordi efficaci perché le prossime generazioni Looss déi possano politesch vivere in un Verantwortlech ambiente Accorde rispettoso fannen, della vita. dass och déi nächst Generatioune kënne gutt Cari liewen fratelli e sorelle, am Respekt vun tante all sono Liewen. le difficoltà del nostro tempo, Léif Bridder a ma più Schwësteren, esou forte è vill la Schwieregkeete speranza, gëtt et an eiser perché Zäit, un mee bambino è nato d'Hoffnung per ass noi. méi staark, Lui è la parola di Dio e si è well e fatto Kand ass eis infante, gebuer. capace solo di vagire e bisognoso di tutto. Ha voluto imparare a parlare come Hien ogni bambino, huet perché wollt noi imparassimo d'Sprooch ad geléiert, ascoltare Dio, fir dass och nostro mir Padre, e ad kënne mat him ascoltarci tra schwätzen, zu noi Gott, e a dialogare come fratelli e dass sorelle. mer en Dialog kënne féieren O als Bridder a Cristo, Schwësteren. nato per noi, Christus, deen s du gebuer bass fir eis, léier eis op deene Weeër vum Fridde goen. Froue Chrëschtdag fir iech all. Angelus Domini nuntiavit Mariae. Et den Engel des Herrn gebiet. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi Ich bin die secundum Magd des verbum Herrn. tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Heileg Maria, Maria, Mater Mutter Dei, Gottes, ora biet pro fir eis nobis Sënner, peccatoribus, elo an der Stonn nunc et vun in hora eisem Doud. mortis nostre. Amen. Amen. Et verbum caro factum est. Das Wort Et ist Fleisch habitavit in geworden. nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Heileg Santa Maria, Maria, Mater Gottes Dei, Mamm, biet ora fir pro eis nobis Sënner, peccatoribus, elo nunc an et an in der hora Stonn vun mortis eisem Doud. nostre. Amen. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Ut divini efficiamur promissionibus Christi. Gratiam Tua, quae sumus Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, ad resurrectionis gloriam perducamur. Per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defunctis. Fir déi Requiem aeternam Verstuerwen, dona eis, Domine. gëff hinnen Et den lux éiwege Fridden. perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et ass net esou üblech, datt den Angelus gebiet gëtt virum Urbi et Orbi, mee de Poopst biet awer ëmmer sonndes um 12 Auer, an dat gëtt och gewéinlech iwwerdroen, dat Gebiet. Elo wäert dann d'Ukënnegung ginn. Fir dass all déi, déi um Urbi et Orbi Seegen deelhuelen, sief et sur place wéi och iwwer d'Medien, wéi mir zum Beispill, de Seegen an den Ablass kënnen empfänken, deen domadder verbonnen ass, mat deenen übleche Konditiounen, dass een och eng Kéier beichte geet, d'Eucharistie empfänkt an och op d'Intentioun vum Poopst e Gebiet mécht wéi de Vater unser oder de Grüß seist du Maria. Ech liese vläicht déi däitsch Iwwersetzung vun deem laténgeschen Urbi et Orbi Seegen, déi de Poopst elo wäert maachen. Die heiligen Apostel Petrus und Paulus, auf deren Macht, Fülle und Autorität wir vertrauen, sie selbst mögen beim Herrn für uns Fürsprache halten. Aufgrund der Fürsprache und der Verdienste der seligen immerwährenden Jungfrau Maria, des heiligen Erzengels Michael, des heiligen Johannes des Täufers und der heiligen Apostel Petrus und Paulus und aller Heiligen, erbarme sich euch der allmächtige Gott, und nachdem er all eure Sünden vergeben hat, führe euch Jesus Christus zum ewigen Leben. Amen. Der allmächtige und barmherzige Herr gewähre euch Nachlass, Vergebung und Verzeihung all eurer Sünden, einen Zeitraum echter und fruchtbarer Reue, ein allzeit bußfertiges Herz und Besserung des Lebens, die Gnade und die Tröstung des Heiligen Geistes und die endgültige Ausdauer in den guten Werken. Amen. Da kënnt de Seegen. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filius et Spiritus Sancti. Amen. Voilà, do gesäit een déi Krëppchen, déi all Joers elo anescht ass. Ganz dacks kënnt se aus Italien, mee dëst Joer eben aus dem Peru. International, wéi d'Kierch universal kathoulesch ass. De Poopst, dee jo net wéi seng Virgänger a ville Sproochen sech un d'Mënschheet riicht, mee eben just an enger Sprooch, awer ëmmer e Message huet, dee wierklech eis zu Häerz geet, wou en ganz besonnesch déi Arem an der Bléck huet an och déi grouss Problemer an der Welt. An domadder och seet, dass mir als Kierch an där Welt sinn a solle bäidroen, dass d'Léift vum Herrgott säi Wee fënnt an och esou Ongerechtegkeet a Leed méi kleng gemaach kënne ginn, fir de Fridden, dee Christus eleng bréngt, ze preparéieren. Schlusshymn. Wéi de Poopst déi Krëpp op Péitersplaz ageweit huet, huet en dëse Gesaz besonnesch un déi 1,3 Milliarde Katholiken ongeféier op der Welt ginn, Looss mer eis net Chrëschtdag vu Konsum a Gläichgültegkeet verdierwen. Ganz dacks huet de Poopst jo och an dësem Message géint Gläichgültegkeet gewarnt, fir datt mer mat Chrëschtdag de Bléck op hunn op d'ganz Mënschheet, fir déi den Herrgott a Jesus Christus Mënsch ginn ass a se seng Léift geschenkt huet. Denn so ist Christus Jesus auf die Welt gekommen und die Krippe erinnert uns daran. Sou sollen och déi Krëppercher, déi mer vläicht doheem stoen hunn oder an eise Kierchen hunn, eis ëmmer drop hiweisen, dass de Jesus fir all Mënschen déi selwecht Léift huet an dass mir opgeruff sinn, och fir déi aner Mënschen eist Chrëschtsinn ze liewen. Mir hoffen, dass mer Iech och erëm fir Karwoch erëmgesinn an héieren, wann de Kräizwee hoffentlech erëm kann zu Roum stattfannen a kommentéiert ginn och. Och den Urbi et Orbi op Ouschteren, ähnlech wéi haut dann, ausgeféiert ginn. Lues a lues verabschiede mer eis, wënschen iech an der Familljen e puer schéi Stonnen. Bleift gesond an loosse mer mat deem Message vun Zouversiicht an Hoffnung dozou bäidroen, dass d'Atmosphär an eise Familljen, eise Gemeinschaften, eiser Aarbechtsplaz. Eng ass vu Respekt an Dialog ee vis-à-vis vun deem aneren, dass mer eis do als Zeie vu Christus, vum Evangelium, vun der frouer Noriicht och kënne weisen, verantwortlech och mat all deem, wat eis u Virsiichtsmoossnamen opgedroe gëtt. Mat grousser Mënschlechkeet an engem Häerz, wat sécher ass, dass den Herrgott dat lescht Wuert huet mat sengem Wuert vu Liewen an dass hien eis gären huet. Iech alleguerten, äre Familljen, äre Leit, déi der kennt. Frou a geseente Chrëschtdag an e gudde Schluss vum neie Joer an e gudden Ufank an e gudde Rutsch an dat neit Joer. De Poopst François huet jo gëschter Owend schonn ëm hallwer 8 d'Mass gefeiert an de Moien huet en sech elo beim Angelus erëm gewisen. Hie war och beim Poopst Emeritus, Papa Emeritus Benedikt, fir him och seng Chrëschtwënsch entgéintzebréngen. Muer am Fest vun der Helleger Familljen an och op Neijooschdag, virun allem den éischte Januar, wäert de Poopst Mass feieren an och dat neit Joer dann der Mutter Gottes, der Kinnigin vum Fridden, uvertrauen, der Mamm vum Herrgott. De Poopst, deen iwwregens viru kuerzem 85 Joer krut, de 17 Dezember war dat, en Alter, deen duerchaus respektabel ass, en Alter, wou vill Leit, oder wou de Poopst Benedikt schonn dru geduecht huet, an deem Alter opzehalen. Och de Poopst Jean-Paul den Zweeten ass an deem Alter gestuerwen. An esou mécht et ëmsou méi Freed fir ze gesinn, fir datt de Poopst François voller Vitalitéit an Tatendrang ass a mat groussem Elan och d'Kierch an deem synodale Prozess, wou mer elo dra sinn, och nach sécher déi nächst Joere gutt wäert féieren. Wëllen och dofir weider fir de Poopst och regelméisseg bieden, dass e senger Missioun als Nofolger vum Péitrus och seng Bridder a Schwësteren am Glawen ze stäerken, ëmmer ka gerecht ginn, sou wéi hien dat gewéinlech och beim Angelus, deen iwwer Rai Uno all Sonndeg um 12 Auer iwwerdroe gëtt, och ëmmer erëm freet. Voilà, domadder gi mer d'Antenn erëm zréck hei vum Studio vu Bartreng aus op den Dock. A wënschen Iech Bon Pranzo, wéi de Poopst ganz oft seet, an e geseente Chrëschtdeeg a weiderhin e gudde Schluss vum Joer. Alles Gudds a bis déi nächst Kéier.